Libera al chef que llevas dentro. Colegio Euromexicano de Chef y Sommelier. Ven y estudia la licenciatura en Enogastronomía para ser chef y sommelier en las mejores instalaciones y el mejor ambiente. 19 años de experiencia nos respaldan. Visítanos en la 11 Poniente Sur, número 1060, fraccionamiento Las Terrazas, o contáctanos al 961-195-3811. También es WhatsApp. Te lo repetimos, 961-195-3811. Iniciamos el 6 de septiembre. ¡Inscríbete ya! Estudios con validez oficial por la SEP.